Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem lesfenǧ-agi-ni s lfarina, ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet yid-i. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagi ṭṭfeɣ-d nnefṣ n lkas n waman imuẓɣlen, sxedmeɣ dagini taɣenǧawt tameqqrant ad teččar mliḥ n ṭruniya neɣ la levure boulangère, rniɣ-as taɣenǧawt ur teččar ara mliḥ n sskeṛ. Dagi ṭṭfeɣ-d à peu près 800 grammes akkenni n lfarina, rniɣ-as lmelḥ. Mi d ayen i twalam, la levure-nni boulangère d ayen tefsi, tkumansi tettali-d, ad tt-id-ternum ar daxel n lfarina-nni. Nekk rriɣ-tt daxel n waman i wakken ad tefsi, axaṭer tiɛeqqayin-nni-ines meqqrit. Dayem ur tt-rriɣ ara daxel n lfarina. Axir ad tt-sefsiɣ qbel daxel n waman imuẓɣlen. Akked ciṭuḥ n sskeṛ daxel, bien sûr, déjà ad d-tɛiwen ṭruniya-nni neɣ la levure-nni bac ad d-tali. Et en même temps, lesfenǧ-nwen ad d-yeww d azeggaɣ pour la dorure. Atay dagi bi ad tt-tlexsemt s waman imuẓɣlen, ad tt-terwimt irkelli, ad tt-tɣummemt, ad tɣummemt irkelli ur t-ikkat ara ubeḥri, ur yesɛi ara tiqecert sufella, ad teǧǧemt akkenni 5 minutes. Hatay akken 5 minutes uɣaleɣ-d ar ɣur-s, dagini ad s-rẓeɣ alluy, akka i twalam, ad s-txedmem le mouvement-agi, ad t-txebbḍem d axebbaḍ, ad t-id-txebbḍem akkagi, s wadda d asawen akkagi, akken i waḥed 1 minute à 2 minutes. Hatay akka i twalam, ad teggaremt toujours aftus-nkent daxel n waman-nni imuẓɣlen. Dagi diɣen ad ɛeddiɣ ad t-id-ɣummeɣ akken twalam, s le film-agi-nni alimentaire, ur t-ikkat ara, ur ikeččem ara ubeḥri, semḥut-iyi. Ad t-rreɣ diɣ de côté, ad t-ǧǧeɣ akken diɣenni, mi twalamt tuli-d daɣen, ad d-tuɣalemt diɣ ar ɣur-s, ad s-terẓemt diɣenni alluy, ur ken-ɛniɣ s tmerẓiwt. Hatay dagi ad ɛeddiɣ ad t-id-kkseɣ sufella le plan de travail. Xedmeɣ ciṭuḥ n waman sufella le plan de travail, akken la pâte ur tettenṭaḍ ara sufella le plan-agi, le plan de travail, semḥut-iyi. Dagi ad ttarraɣ ifettusen-iw daxel n waman-agi imuẓɣlen, ad tɛeddim ad s-txeddmem akkagi, hatay. D anfaḍ ad tnefḍem. Hatay akken ad d-yeffeɣ lesfenǧ-nwen ay acek-it. Hatay. Ad s-terẓem akkenni alluy sin ar tlata iberdan. Hatay dagini, xedmeɣ-as akkenni waḥed 5 minutes akkagini i t-ttenfaḍeɣ. Hatay akka i twalam. Ad t-rreɣ daxel usaladi-nni. Ad t-ɣummeɣ diɣenni ad t-ǧǧeɣ ad d-yali. Hatay dagini mi d-yuli. Ad nɛeddi ad t-id-nesseww. Dagi ṭṭfeɣ aplaṭu, xedmeɣ-as akken twalam ciṭuḥ n waman, i wakken ur yettenṭaḍ ara la pâte-nni. Dagi ṭṭfeɣ-d snat n lemqali. Yiwet rriɣ juste kan akkenni ciṭiṭuḥ kan n zzit. Lmeqli tis snat ččureɣ-tt d zzit. Ad teǧǧem ad teḥmu mliḥ mliḥ zzit. Hatay akka i twalam, ddmeɣ-d tabunyiwt-nni, fliɣ-tt i tlemmast, akka i twalam. Ad tɛeddim ad tessersem akkagi ɣer daxel lmeqli-nni anda ulac aṭas n zzit. Zzit akken kan tɣummemt lqaɛ-nni lmeqli. Hatay akka i twalam ur tt-ččureɣ ara. S leɛqel, s leɛqel, akken i twalam, ad tkumunsi ad tkaw sufella. Mi akka i d-tkaw sufella, ad tt-trefdem, ad tt-tḍeqqrem ar lmeqli-nni akkenni iwumi nexdem aṭas n zzit. Ilaq ad teǧǧem zzit-nkent alamma teḥma. Ensuite, ad s-tqirremt akka sufella zzit yeḥman, ad txeddem akkenni, akka i twalam, tcelfeḍ-d irkel. Hatay s-txeddmem akkagi zzit sufella, alamma s-twalam tewwa-d s wadda, ad tt-id-tqelbemt, ad tessewwemt diɣ i lǧiha-nni nniḍen. Akken teẓram lexfaf-agi-nni n lfarina, ilaq ad teččem ass-nni kan. Ur yelha ara ma ad d-iṣbeḥ, ur kifkif ara akked lesfenǧ-nni n uwren. Wagi, deg yiwet dqiqa ad t-id-txedmemt, yernu nniɣ-d, mačči zeɛma d lesfenǧ ad teǧǧemt akkenni ad d-iṣebḥen ar azekka-nni, ur d-itteffeɣ ara yelha am winna n uwren. Hatay akka i twalam, ṭṭfeɣ-d, xedmeɣ-as akkenni taxmuct i tlemmast. Hatay, ad tɛeddimt ad tessersemt akkagi, ma twalamt tɛewj-akent ciṭuḥ, ad teṭṭfemt taɣenǧawt-nni, s teɛrurt-nni n tɣenǧawt ad tt-id-tqeɛdemt akk akkagi, wakken ad ɣ-id-reyyec, ad d-teffeɣ akken d timdewwert, ur ntett ara tinna nniḍen ad tt-nesseḥrurud alamma i d-tewwa. Hatay akken twalam, mi truḥ ad tekkaw sufella, ad tt-nerfed, ad tt-nsers ar tinna nniḍen, lmeqli-nni tis snat i d-nniɣ. Voilà, xedmeɣ-t-id nekkini i lqahwa n 4 pour le goûter. Hatay, deg yiwet dqiqa ad t-id-txedmemt, akken twalam, ur yeḥwaǧ ara akk ad tɛerkemt am win apewren. Hatan yeffeɣ-d ay acek-it. Hatan akken twalam. Yelli, Allah ibarek, tḥemmel akkagini lesfenǧ, tefka-s lesfenǧ, tefka-yawen kullec, akk lgaṭu, la pâtisserie. Tḥemmel lexfaf. Hatay. Ad twalim, ad s-id-ɛiwdeɣ, ad twalim, mi teṭṭfemt akkenni, ad s-txedmemt taxmuǧt di tlemmast. Hatay akken twalam, nniɣ-d ma tɛewwej ad tt-tqeɛdemt akkenni s teɛrurt-nni tɣenǧawt, bac ad kent-id-tqeɛɛed akken d timdewwert. Dagini ad tessewwemt bien bien. Nniɣ-d ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Hatay akken twalam, yeffeɣ-d d azeggaɣ. Nniɣ-d sskeṛ-nni i s-rniɣ ar daxel n tṛunya-nni neɣ la levure boulangère, yettak-as-id akkagini tezweɣ. Hatay ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Ma teɛǧeb-awen-id la recette-agi-nni, partagiwet-tt i wakken ad tt-walin wiyaḍ. Hatay nniɣ-d yiwet dqiqa ad t-id-txedmemt, ur yeḥwaǧ ara akk ad neɛruk. Ad tessexsimt alluy sin ar tlata iberdan, ensuite ad teǧǧemt ad d-yali. Ma akka i ccetwa, rremt-tt anda i yeḥma lḥal. Dqiqa ad kent-id-yali. Hatay ad t-id-txedmemt akkenni i lgoûter i warraw-nkent. Llan wid i t-iḥemmlen akkenni, ad s-yernu sufella Nutella, ad s-yernu la confiture. Nekkini kan akka i t-ḥemmleɣ nature, ur ḥmileɣ ad s-rnuɣ ni la confiture, ni le chocolat, kan akka i t-ḥemmleɣ s lqahwa d uyefki. Ad farṣeɣ tagnit, ad wen-id-iniɣ, ɛṭiken ṣṣeḥḥa ɣef les commentaires-nwen imelḥanen akka am kunwi, l'encouragement-nwen, c'est grâce à kunwi i lliɣ dagini. Ad ken-iḥerz Ṛebbi, aḥuddu, aḥunnu fell-awen. Hatay dagini lesfenǧ-nneɣ, neɣ lexfaf, kul yiwen amek i s-iqqar. Hatan anda yewwa, nniɣ-d yeffeɣ-d ay acek-it. Hatay, ad wen-id-sekneɣ mi ara yeww. Hatay anda i yewwa, yeffeɣ-d ay acek-it. Nniɣ-d d lesfenǧ, lfarina, ẓriɣ ad d-tinim irkel akk ur yelha ara i la santé, c'est mieux winna pewren. D ṣṣeḥ, d winna pewren i yelhan déjà i la santé. Et en même temps, d winna xas yeqqim ama yiwwas, ama yumayen, winna pewren, yetteffeɣ-d toujours ay acek-it. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo.